Teeme sellel eesmärgil, et kui peaks vajadus olema investoritele seda liftikõnet teha, et vaatame nagu selle fookusega, eks, ja? Et fookus võib olla erinevalt, äkki mingi koostööpartnerite leidmiseks, näiteks on vajalik seda teha või midagi selliseks, aga vaatame just nagu investeeringute kaasamise kontekstis. Ja seetõttu huvi, mis on nagu selle äri või selle liftikõne põhifookus, on see, ei tekita tohutud huvi enda äride vastu, et see investor tõesti tahaks investeerida siia. See, kuidas te presenteerite, tegelikult sellest sõltub väga palju, eks, et kuidas tegelikult asjad lähevad, noh, seda me teame, et vahepeal ei lähe hästi, eks, ja? Aga raha on kaasatud, eks, ja? Nii et, aga hea küll, et mis on need põhiasjad, esimene asja on see, et ajast tuleb hästi täpselt kinni pidada. Et kui keegi tahab minna kuskile konkursile või üritusele, kui see formaat on ette antud, siis alati jälgi, mis on nende formaat. Ja meie formaat on 3 minutit koos slaididega, aga võib olla ka formaat, kus on lühem, 1 minut või 2 minut näiteks, ja? Ja ilma slaidi, et võib ka selline olukord olla. Ja? Et siis alati võib jälgida seda formaati, mis sa korralda ette annab, ja? Aga teie teete siis kuni 3 minutit ja koos slaididega. Tegelikult slaidega on parem teha sellepärast, et saate visualiseerida oma ideid, toodet visualiseerida, mingid numbreid välja tuua, eks, et ja edasi, eks, et kui see kõik tuleb ainult nagu audio, siis seda on raskem jälgida lihtsalt. Nii et see tegelikult see toetab teie ettekannet ja teie asjast aru saamist, nii et see on, mis on positiivne pool, eks, jah. Nii et aga muidugi põhifooks on olema ikka sellel, et miks see asi, mida te esitate, miks see peaks edukas olema, miks investor peaks selle asja vastu kui tundma, see on nagu põhifookus, eks, jah? See peab igalt poolt nagu läbi nagu jooksma, või see on tervikuna arusaadav olema. Siis need komponendid, noh, klassikalised komponendid, aga need on enamikel liftikõnedel on samasugune loogika, et te räägite probleemist, ma kohe võtan üks avanend läbi, eks, räägite probleemist, lahendusest, oma turust, et kliendist, konkurentidest, oma meeskonnast, hästi lühitab muidugi, ja siis sellest tulumudelist ja tähtaegadest. Nii, aga hakkame seda üks aval vaatama. Esimese muidugi sisse juhatused, kui teete kannat tegema, siis te ütlete lihtsalt, et kes te olete ja mis eesmärgid te liftikõnet teete. Tegelikult ei ole vaja nagu isikliku nime öelda. Ja kui suhtel konkurssidele ka niikuinii keegi teigi või pruugi tunda, et teie enda nimi, noh, ei pruugi nagu mingit rolli nagu mängida. Pigem me ütleme alati oma brändi nime, mis see ettevõtte nimi on, eks on loome või on loonud, eks, jah. Et see brändi nimi on hästi oluline, et sellest ettevõttest ja räägin sellel teemal, eks, et selleks, et kaotate investori näiteks. Ja see ongi kõik, see ongi juba see üks lause lihtsalt. Ja kohe edasi, vaata, see 3 minutit saab hästi kiiresti täis, eks, jah? See on seda, et peate kindlasti seda kodus harjutama. Üks asi veel, mis ma soosin, et võibolla kõige lihtsam on seda teha niimoodi, et üks inimene teeb liftikõnet. Kui teeb 2 või 3 korraga, siis te peaksite kodus koos harjutama seda. See ei tööta hästi, kui iga üks eraldi seis on nagu harjutab. Te peaks nagu koos harjutama, et kuidas te koos. See üleminek ühelt esinejalt teisele esinejale on vahepeal tõrgetega või ajaliste viietega. See kõik võtab aega tegelikult. Iga sekund on hästi oluline. Kui 3 minutit saab täpselt täis, siis on läbi ja siis tuleb suu kinni panna põhimõtteliselt. Et on see väga rangeid ja konkursid, kus tõesti öeldakse, et see on kõik läbi ja teil jäigi lause poolel ja kahjuks jäigi poolel. See ongi kõik, eks? Teine kui saagi oma mõtte enam rohkem edasi öeldakse. Siin me teeme niimoodi, et jah, et kui lause jääb pooleli, et me ikkagi mõtte nagu lõpetame ära, eks ju. Aga rohkem me ikkagi uut mõtte enam ei too, siis kahjuks jääbki see teema rääkimata, mis jäid nüüd 3 minutit välja poole, eks ju. Nii et sellepärast tuleb seda kodus harjutada, et ajab sisse ikkagi mahuks. Ja kõige tehniliselt kõige lihtsam on, kui üks inimene teeb, sest tema teab vaata, kuidas seda aega nagu juhib. Aga kui teine ja kolmas ka teevad seda, siis võivad tekida mingisugused teemad, eks, jah? Eriti kui koos pole esinetud, kui on koos esinetud, eks, see on harjutud korduvalt ja korduvalt, siis ei pruugi see probleem olla tegelikult. Aga kui ei ole seda tehtud, siis kõige lihtsam või kõige turvalisem viis on tegelikult teha üksinde esinetud. Nii, et see on üks asi, mida tihtpeale nagu armastatakse, nagu võibolla nagu teist teed minna, et mõeldakse, et koos on nagu äkki turvalisem, seal keegi toetab mind, aga tegelikult ta võib segada teid.
No, nii et mõelge seal peale kindlasti, jah. Nii, lähme nüüd nende juppide juurde, mida on kindlasti vaja. Esimene asja on see probleem, eks ju. Et alustage alati probleemist, et mis see probleem on ja rääkige see probleemist niimoodi, et see probleem tõesti tundub, et see on suur probleem. See oleks mõistlik olla mingisuguseid numbreid siis tuua, et kui suur see probleem ikkagi on, eks ju. Kui te olete hea lugude rääkija, siis muidugi võiks loo rääkida, aga loomutan seda on hästi lühike lugu, eks, ja see saab ikka olla. Et see on mingisugune lugu, aga ei pea olema. See on lihtsalt probleemi nagu presenteerimine, probleemi esitlemine, eks, ja et see võibki nii olla ja selle ei pea nagu kuidagi keerukamaks viima, aga siis me näitamegi, et miks need tänased lahendused ei tööta või miks nad halvasti töötad ja mis on probleeme, miks tänased lahendused pole halvasti töötad või kus on puudu, et tühimik koht tuleb tõepärast nagu hästi välja, eks, ja kui saab numbreid esitada, siis on nagu jube hästi, eks, ja et ma ei tea, kui seal on see puidujääkade teema, et me toome välja, et puidujääkade on niisuguses kogus, eks, ja keegi ei tegele sellega, eks, ja see läheb, ma ei tea, prügikasti või siganes. Ja, et siis see teeb selle probleemi nagu suureks, kui te niimoodi presenteerite. Muidugi mõistlik on see, et iga asja kohta võib olla üks slaid, et sinna ei mahu väga palju rohkem slaide. Et siis võibki vaata, et pigem on see slaidi mõttega selline, et slaidi peal pigem on pilt rohkem on nagu pilt või mingi joonis või tabel, mitte niivõrd, nii nagu mul praegu on siin, mitte niivõrd teksti, eks ju, ja? Märksõnu võib ka muidugi olla, või kui ma räägin numbriks, kui ongi mingis on pilt suur puidu hunnik ja siis on number all, eks ja saada nii palju tonni tekib seda prügi. Et need numbrid alati nagu toetavad, eks ja pilt visualiseerib, saab meeletud puidu hunnikud, eks ja see number toetab seda, et see on hästi suur, eks ju. Et midagi sellist võiks olla, eks on iga üks muidugi peab oma konteksti, räägi oma taustusteemist, eks ju. Ja nüüd lahendus tuleb automaatsiin otsa, mis on siis teie lahendus selle probleemile? See ongi teie toode või teenus, eks, mida hakkate kirjeldama. Ehk siis, kuidas seda probleemi lahendate ja milline teie toode või teenus välja hakkab nägema. Siin on ka mõistlik jällegi taaskord võib-olla panna jällegi pilt või joonis sellest tootes või teenuses. No kõigil on enam-vähem nagu teenud, eks, jah? Aga selle saab ka visualiseerida. Et ta on ikkagi parem, kui siin nagu mingi visuaal on nagu. Ja see jutud räägite nii või oma sõnadega juurde, eks, jah? Et siis pigem siit nagu tuleb see visuaalne pool nagu juurde, eks, et ja kõiki sõnu ja kõiki tekste ei pea olema slaidi peal. No, et see tuleb nagu teie käest, tuleb see audio osa, eks, aga oluline muidugi on loomulikult see väldu, et mida selle toote või teenusega teha saab või mis on selle funksionaalsus. Et noh, see kindlasti peab hästi aru saada olema. Ja selle kohta öeldakse ka niimoodi, et kui on see ka keerulid ideed, see peab olema aru saada kõikidele, kes ka valdkond absoluutselt ei tunne, eks, et kui te oma vanaemale sellest räägite, siis tema peab ka sellest aru saama. See peab olema nii lihtsalt presenteeritud. Ehk siis ei tohiks ka kasutada neid valdkonnale hästi spesiifilist terminoloogiat. See tuleks välja jätta. Sest et investorite puhul on samamoodi, et nad investeerivad ühte, teise ja kolmandasse valdkonda, ega nad ei tunne neid kõiki valdkondi. Mõned tunnevad, nad ei tunne ja endaseks. Et kui te toote väga spetsiifilt terminoloogia sisse, siis nad ei saa aru lihtsalt, mida sa räägite. Nii et kasutame lihtsaid sõnu, mitte keerulisi sõnu. Et see on ka üks nüüans, mida kindlasti arvestatud tuleb võtta. Aga ja muidugi siis ikkagi toome sellega välja, et miks see konkurenti koht veel muidugi tuleb, et vaadake siis selle järgi ära. Kas te siin tahate sa öelda, et miks see toode või teenus kõige parem nagu, et on see eelis vaata. Ja konkurentsi eelis veel tuleb tegelikult, et seal saab uuesti tegelikult seda öelda. Aga võibolla ongi see koht, et võibolla, no te võite ka kaks korda ennast öelda, aga see ei ole halb mõte nagu. Et noh, siis ongi see, et miks ikkagi minu asi on nagu parem kui teised asjadeks turul. Kui aega jääb selle jaoks, eks, jah. Et seda tuleb see aega, et mõõta. Ja sihtturu mõttes, et kes see kliendid on, no nii, et kui on mitu segmenti, siis võibolla ongi see koht, et me nüüd ütleme, et on segmentid, sellised segmentid, aga meil ei ole muidugi aega seal hakata igas segmenti kirjeldama. Me lihtsalt ütleme, et mis on ilmselt segment välja, aga me ei tee seda segmenti tohutud suurt kirjeldust, nii nagu ta muidu selle võtta ettevõnnuse või varasemast tõesti tegemaks. Et pigem me näitame ikkagi numbreid rohkem, eks ütleme, et see segmenti rühm on selline, selline ja selline, aga näitav numbrid ja mis need numbrid võiks olla, võiks ka olla selline, et näiteks see valdkond kokku
Et kui me räägime seal, ma ei tea, sporditarvete rentimisest, et ma ei tea, siis on nagu üldse palju sporti üldse tehakse, see on meis valdkond kokku, kui sporditarvete ei rendita, siis on nagu raske vaata öelda, et palju valdkonna turumahtu kokku, et see number siin, et jah. Aga see kindlasti on oluline number, et palju turumaht on kokku, eks, jah. Et siis peab vaatama, et kas sama äri lahendus eksisteerib, kui eksisteerib, siis me läheme mingi teist teed mööda, ehk siis me räägime palju sporti inimesed teevad, kui palju mängijad sellised mängijad, mida te teevad lahendustama, et siis hakkatakse, jah. Siis me ütleme hoopis niipidi, et on mingi lahendus, me peame selle numbrile nagu leidma. Siis on segmendi suurus. Aga nüüd ongi see koht, et no, tegelikult see tehaks nagu iga segmendi koht, eks, jah. Aga te võite ka valida seal põhisegmendi, et kui teil on neid kaks segmendi, et no, võib-olla üks on tähtsam, ainult selle koht teha. No kui on mitu tükki, siis tuuakse siia kõrvale no, see segment 2 ja 3 ka muidugi seda, eks, jah. Et kui suur see segment on, no eks siis see, kas siis on mitu inimest seal on, või mitu ettevõtet seal on, või palju nad tarbivad kokku, et siin on ka mitu lähenemisviisi ja ei ole nagu õiget ega valet vastust sellele. Et võib nii ja naabid seda presenteerida, siis vaata, kui turumaht tuaks siia, et siin on miljonites eurodes on see turumaht aastat alates, jah. Ja segmendi tarbimismaht on nii palju miljoneid, siis ta võib-olla need eurod lähevad nagu paremini sulanduvad kokku, et see nagu aru saada. Ja siis on mitu protsenti meie tahaks, et segmendist enda saada, et 100% segmendist üldiselt ei ole võimalik saada, et see mitu protsenti meie tahaks enda saada. Seda võib ka, siin võib teha protsenti, et aala tahan 30% kogu segmendis enda saada, no näiteks. Siis on aru saada, kui siin on euro ja siin on protsent, siis see loogika nagu töötab iseenesest nagu hästi. Nii, ja jällegi taaskord no, üks slaid ikkagi ja proovige neid nagu no, visualiseerida niimoodi, eks, ja, et mingi jooniste kujul ja no, et seda vaja saab siin joonise kujul teha, no, midagi sellist on siin, et ei pea samasugune olema ka midagi sarnast. Siis tuleb neljas teema konkurentsi teema, no, mis on hästi oluline, seda alati eksisteerivad konkurentid, et kui samal kujul ei ole konkurentsi, siis tuleb rääkida nendest lahendustest, kuidas tarbija täna lahendab seda probleemi. Noh, kui seal on nende sporditarvete rentimise automaadid, eks, et kui sellise automaati eksisteeri, siis me ei saa päris, noh, te saate küll öelda, et sellisel kujul ei ole seda lahendust olemas. Aga täna need inimesed kuidagi lahendus on leidnud, eks, jah. Ehk siis nad ikkagi harrastavad, ma ei tea, mängivad diskgolfi, eks, jah. Või mängivad korvpalli või tennist edasi, et kuidas nad täna seda teevad ikkagi. Et need on need konkureerivad lahendused, aga teie lahendus on teissuguses formaadis, eks, jah. Et ja sealt tuleb see konkurentsieelis lihtsalt välja, et te teetegi teises formaadis, kui täna tehakse, eks, jah. Et päris niimoodi ei öelda, et meil konkurent üldse ei ole, aga see ei ole juba selles formaalis konkurent. Ja see olukord peab nagu teadma, aga see on see koht, et nagu tegelikult, kui isegi on analoog konkurents, ma kindlasti alati peame teadma, mitu tükki neid turul on, et see turu nagu see maht oleks. Tegelikult see tuleb see eelmine slaid ka välja, et turu maht on ta kokku, eks, jah. Tegelikult see on konkurentiga ju seotud, eks, jah. Et kui palju nemad täna müüvad nagu lahendusi. Ja aga seda on nüüd mõistlik, võtta kokku võtta, ma korra näitan, et sa mõistlik kokku võtta mingi tabeliga ikkagi, et see konkurent ülevaad. Aga ärge tehke nii keerulist tabelist, nagu võtame see turuanalüüsi juures näitse, kus olid need osakaalud sisse toodi, osakaalud ka läbikordine. See on liiga keeruline. Seda ei suuda haarata, sest kui te näitate 15 sekundit seal slaidi, siis keegi ei suuda meeletud numbrit hulka haarata. Pigem tehke niimoodi, et see K1-2 on see konkurent 1-2, aga siia pange ikkagi nimi, eks, jah, konkreetse ettevõtte nimi pange. Ja pange ennast ka, no siin on variant, kas ennast panete ka siis sellest tabelisse. Et ja siis siia pange need tegurid, mille suhtes te hakkate võrdlema. No see loogika on nagu sama, eks, jah, et konkurentid ja tegurid, mida võrreldakse oma vahel. Aga pigem tehke mingi pluss, miinus või linnukese märk või mingi sellise märgisüsteemiga ja unustage numbrit siin praegu ära. Et see pluss miinus loogika võib olla nagu aru saada, et hästi kiiresti arvad, siin on selle konkurentsi hästi palju pluss või on hästi palju miinused, eks, jah, võrreldes teiega. Et kuidagi niimoodi oleks võrdlus teha, et hästi lihtsasti harvatav võrdlus, eks, jah, ja detailides me ei pruugi nagu süveneda. Siis me muidugi võime öelda, et aga miks siis tervikuna, vaata siin see slaid või see teema peaks ütlema sellega, et tervikuna
miks teie võib-olla olete parem kui, kui nemad siin on näiteks. No sellega peaks kokkuvõttega lõppema. Nii, siis on see meeskonna teema või tiimi teema. Loomulikult see on selles mõttes oluline, et, et need on ju inimesed, kes hakkavad seda ideed ju ellu viima. Ja kui investorile sa rääkida, siis ta peab ju uskuma, et jah, te ei olete õige inimene või, või õige inimeste grupp, kes suudab seda idee ju ellu viia. Et siis te räägitegi pigem oma nendest oskustest ja kogemustest. Nimesid ei pea siin nagu nimetama, jällegi see teema, et kui nimed on tundmatud, siis need ei mängi nagu rolli, eks, ja? Aga mängijad rolli just see, need, et mis oskused on olemas ja mida me võib-olla oleme enne nagu teinud, et tõestada, et meie oleme võimelised seda asja päriselt ka ellu viima. Ja rohkem, pikemalt ei peagi siin nagu peatuma. No, muidugi eriti hea on no, praegu väliselus alati see, kui keegi on nagu midagi sarnast seda teinud või see analoogiline valdkond on nagu tegutsenud, see alati nagu tugevus, eks. Teil ei ole siin, aga päriselus juhtud on mingisugune mentor või keegi saa nõuandja või mingi selline. Seda ka alati muidugi mainitakse selles seksioonis. Siis on kuues teema on see ärimudel, aga siin me ei rääginud seda üheksa lahti, ka seda liin kannast enam lahti, vaid siin me räägime ikkagi ainult selle tulumudeli osa. Ehk kuidas me tulu ainult teenime. Ja? Ei pane seda suurt ärimudelit siia, sest jällegi seda suurt ärimudelit ei ole võimalik 15 sekundiga haarata. No, kui on tulesene. Et no, tegelikult kogu see jutt, mis te räägite, tegelikult ongi ju ärimudeli erinevates komponentides ja käibki see nagu jutteks. Ja? Et siin ei ole mõte, et siia uuesti enam panna, aga rääkige lahti, kuidas see plaani tulu teenideks. Ja? Et mis need tuluallikad üldse on, kus see raha üldse tuleb. Ja siis muidugi tuleks numbrid ikka välja tuua. Et mis on siis selle võib-olla tihtkava tähtsad numbrid on, et ongi kas toote oma hind ja toote väljamüügi hind võib-olla ja siis võib-olla see läbimüügi kogus ja eurot, et mitu eurot see müügi tulu on ja mis hetkel juhtab see kasumisse, pigem need on nagu need olulised nagu nüansid. Aga siin peab te vaatama, kui lähme seitsmete juurde, et siis et siin on need tähtsades, kus me kasumise jõuad. Võib-olla me selle eelmise puhul ärki võib-olla see kasumise jõud, mis võib-olla ei räägi, et meil ei mahu iga teema juurde kõik asjad ära, eks? Meil on mõte topelt nagu sama asja rääkida, et see võib hästi teadlikult nagu vaatama. Et kui siin tuleb välja oma hinna, väljamüügi hinna, võib-olla kasumi marginaali presenteerite ja müügi käibe, planeerida müügi käibe nagu esimese kolme aasta kohta või kasvõi esimese aasta kohta, et või esimene kolm aasta kokku võib ka olla muidugi. Et seda tuleb ka nagu ära otsustada. Mõistlik on presenteerida sellised numbrid, mis on atraktiivsed numbrid. Kui esimene aasta on hästi väikese mahuga, siis ei ole mõte esimese aasta müügitulu eraldi seisvalt nagu presenteerida. Siis jääkis presenteerida kolme aasta summeeritud müügitulu. No, tuleb muidugi öelda, et kolme aasta või esimene aasta on planeeritud niimoodi. Ja jällegi, tabeli formaadis võib-olla ei ole just kõige, et ärge võtke seda müügiprognoosi tabelit kindlasti siia. Unustage see ära praegu. Et te võtate küll need tähtsad numbrid, oma hind ja väljamüügi hind, eks, ja müügitulu kokku. No need kolm numbrid nagu on see nagu hästi vajalikud numbrid. Eks, ja? Et võib-olla panedki kolm numbrid siia, eks, ja paned selle numbri nagu pealkirja ka. Eks, ja? Ja rohkem ei olegi vaja. Ärge hästi kribu krabuks seda kindlasti tehke. Jällegi, kui on selline detailne tabel, nagu see müügiprognoosi tabel on, siis seda jällegi keegi ei suuda seda haarata. Liiga keerukaks läheks, eks, ja? Ja hoidke kõik slaid hästi lihtsalt ja tabelid kõik hästi lihtsalt, eks, ja? Siis tulebki see seitsmes number või teema ja et viimane, mis ei ole päris viimane, et tähtajad, et kuna millek mingi asi nagu tehtud saab. Et siin ei pea võtta väga palju võib-olla nagu ka selgitama, et siin on mõte, et on selles, et noh, kuna toode võib-olla turule ja toode teemast turule tuuakse, kas mingil hetkel vaatakse mingit täiendavad investeeringud selle jaoks ja kuna on see tasuvus aeg või kuna me jõuame kasumisse, eks, ja no, selles ongi pole hea, mis ma ei ole tõsnud, et tasuvuspunkti arvutus võiks nagu läbi teha, et sa aru saad, et mis aasta, kui te nii finansplaani läbi, et kui näed, et esimene aasta kasumis, siis ongi nagu lihtne öelda, et esimene aasta jõuame kasumiseks.
aga seda kindlasti peab mainima, kuna kasumisse nagu jõutakse. Ja see võiks pigem näha välja võib-olla kuidagi mingisuguse ajateljena või kuidagi niimoodi, eks, ja? Et tegevus ja kuna see tegevus toimub, teine tegevus ja kuna see toimub ja edaseks, ja kuidagi niimoodi visualiseerida, üritame jällegi, et oleks nagu atraktiivne nagu vaadata ka visuaali mõtteks, ja hästi lihtne ja atraktiivne, eks, ja et see on selle asja kõige suurem nagu point. Jah, ja see tegelikult oligi 7 punkti, millega siis ära katta kogu asi, eks. Ja lõpuks tuleb lihtsalt see, et aitäh kuulamast ja siis öelda uuesti veel kord, et mis see ettevõtte nimi oli. No toda algus käib ettevõtte nimi läbi ja siis lõpus käib ka nagu vähem kahel korral nagu mainimise. See on oluline, et järgi see nimi jääks nagu meelda. Ja nii et sellepärast. Noh, loomulikult, kas võib ka päriselt ka slaidid võib ka muidugi teha niimoodi, et slaidi nurgas on kuskil see brändi nimi kogu aeg või logo aeg, ja seda on kogu aeg silmad, et nii võib ka seda lahendada, eks, ja siis, ega te rohkem enam midagi ütlema ei peagi, vaid nüüd ongi see koht, kus tegelikult küsimused meie konteksti on niimoodi, et järgmisel rühmal annad tagasi, et iga rühm nüüd peab kommenteerima seda järgmine kord siis, eks, ja mina kommenteerin viimasena, aga võibolla kommenteerin seda tagasi anda rühm, plus võibolla teised, et tahad ka midagi küsida, eks, ja esitavad küsimusi ja esitavad võibolla kommentaare. Päris elu tagasi muidugi investorid küsima. Ühe käri idee olemuse kohta, kuidas konkurentsi situatsioon välja näeb, mis tegevusi te ikkagi teete selleks, et ikkagi edukalt turul nagu eksisteerida või turule tulla näiteks, ja edasi. Et need küsimuste jaoks võibolla oleks mõistlik muidugi teha seid asja, et teete lisa slaidid, sest nagu te nägite, need põhi slaidid peale tuleb hästi vähe infot panna. Et 7 teemat tuleb ära katta, hästi minimaalse ja kõige tähtsama infoga, eks, ja aga võibolla näiteks see turundusstrateegia, et sellest pole praegu üldse juttu, eks, ja et kuidas me turul üldse sisenema, et mis tegevusi me nagu teeme, eks, ja põhiosas me ei saa sellest rääkida, aga kui keegi küsib selle kohta, siis mul on slaid, nagu backup slaid olemas, et siis seal on nagu täpsemalt turundustegevust pole välja tõudud, mida me teeme, eks, ja millist tiitrismadega, millised tegevusi kuskil tehakse, eks, ja et see on nagu tagavaraks, kui ei küsita, siis me ei näita seda, eks, ja finantsraportid samas, et vada nüüd siia võib panna selle detailse müügiprognoosi, kus on see väljamüügi hind ja konkreetse kogused ja müügi käib kokku ja toote lõikes eraldi välja toodaks, ja et siia saab neid asju panna, eks, võib ka kasumi aronde eraldi veel tekitada ja nii edasi, eks, ja kui kellelgi on küsimus, ikkagi kust, mis on need täpselt kulud ja mis on täpselt tulud, eks, ja mis hetkel on see kasumi hetk, et siis seda saab siin jällegi vastata, eks, põhiosast me kindlasti sest ei räägi ja ei näita neid raporteid. Siis on võibolla, kui see põhiosas see toode või teenus ei olnud nii hästi visualiseeritud, tegelikult on see olukord näiteks keerulisem, et siis võibki selle protsessi joonis, näiteks on teenuse protsessi, no võtame, rääkis ka, et teenuse disaini puhul on kliendi teekond, eks, ja võibolla põhi slaidi peal, kui ta läheb liiga kribukrapuks, eks, hästi keerukaks, et siis võibolla paneme mis backup slaidiks selle, kus me näitame, kui keegi küsib jälle, siis me saame näidata, et teenuse protsess näeb välja võt selline, eks, ja kliendi teekond on selline, meie tegevused siin taga on näiteks sellised, eks, ja et seda võib siia panna, eks, ja ja võib ka vaata, kuna te ise tegite ka nagu teisestel andmetel uudse turgu ja tegite enda kliendi uuringu, et siis võib ka siia mingis põhinumbreid näiteks esitada, jälle, mida põhiosas kahjuks ei mahu ära lihtsalt, aga siia saab panna seda, eks, ja jälle küsimuste korral saab sellele vastata ise. No vaata, meie konteksti ei pruugi, vaata, need väga nagu teemad olla, et vaata, me oleme neid ideid presenteerinud ja rääkinud hästi palju läbi, aga vaata, kui täitsa uude kohta minna, kus keegi mitte midagi pole teist kuulnud, eks, ja siis nad tegelikult küsivad nende asjade kohta, eks, ja siis on hea, kui on ka midagi visuaalne näeta, kui see on lubatud, eks, selles formaadis. Ma võibolla seda ei hakkagi rääkima, et lihtsalt on see, et ise enda, vaata, aha, võibolla ainult käsimis on see, et ise enda jaoks on mõistlik sellised halvad teemad ära kaardistada, et kuidas ma vastan sellele või teise teemale, kui ma juba tean, et see on teile keeruline teema, eks, jah, et siis mul on nagu endal mingi vastus nagu olemas, et alati võib teha vastuse selleks, et sellised disainid, et ma ei tea seda, ma uurin seda, eks, jah, aga noh, investoril on muidugi, kui teile muljetavalt on, siis kahjuks see vastus ei sobi talle, noh, sest te kohtutegi üks kord, eks, jah, ja siis see uurimine kahjuks ei anna nagu väga hea tulemus, eks,
et see tähendabki päriselus ma mõtlen tegelikult kõik võimalikud asjad nagu läbi, aga need samad asjad ma mõtlen nagu ilusti nagu läbi, eks ja et nende kohta tuleb küsimused, et siis me nagu oleme ennast nagu ette valmistanud, et pidame siis siin veel nagu rääkima. Ja kui on ka see koht, et kui on mingi investeeringu vajad, siin ma praegu võtta, kui ma vaatan neid arvan, siis see on nagu väga ei näinud, et see oleks mingi meeldus suur investeeringu vajad, eks, ja? Aga päriselt, kui me midagi tohutu uud välja arendame, et siis ikkagi tihtipeale on see suur vajadus, et me ei saa kohe turule vaata minna, eks, selle kohta tihtipeale tekivad ka küsimused ikkagi, et aga mis juhtub siis, kui ei saa kokku neid investoreid, eks, või edasi, et siis peab sellel mingi vastus olema, eks, ja? Ma ei tea, on plaan minna veel mingitele konkurssidele või üritustele, kus saab veel koguda või tegeleme nende või nende investoritega, no mingi plaan olemas selleks, eks, jah? Et sellised küsimused nagu tuleks endale nagu ettevalise. Meie kontekst järgmikord ei teki sellised küsimused, eks. Aga esineme, vaata, ma ei tea, teie puhul on midagi oli aru saadav, et siin ei olnud nagu sellega teemat, et keegi kuidagi esineb niimoodi, et ei saa aru hästi või liiga vaikselt räägib või midagi selliseks, jah. Et esinemine peabki olema selline väga selge, piisavalt tugeva häälega, et kõik kuuleksid ja kõik näeksid, jah. Et siis sellega võib parastama. Nii, aga vaatame korra need slaide kohta ka, et kuna siin on slaidid lubatud ja ma pigem soovitan seda teha, et teeme ikka slaidid, sest see toetab seda osa, eks ju. Et ta peaks kuidagi nagu eristuma ikkagi sellest massist. Mis tähendaks tegelikult seda, et võib-olla ärge võtke seda Microsofti etteandud template, vaid looge ise oma enda mingi kujundus. Ma toa Microsoftil on ka muidugi muust, mille on kujunduslahendusteks olemas. Aga pigem oma enda kujundus on see, et kuna te niikuinii juba logo tegite, eks ju, siis te teate, mis on teie korporatiiv värvid. Ja siis on seda, et slaid peaks olema täpselt samamoodi kandnud sama identiteetida siit. Teie enda sümboolika peaks läbi nagu jooksma. Ehk teie enda identiteet peaks sellest läbi jooksma. On selle asja mõte, eks? Ja mitte me võtame nagu mingi valmis slaidi põhja, vaid pigem nagu oma sümbolitega, eks? Ja oma värvidega leidma unikaalse lahenduse. Et see ka vaata on see, et kui visuaal näeb hea välja ja eristub teistest, siis see tõmbab ka tähelepanu, jah? Nii et sellepärast võiks selle natuke rohkem tähelepanu pöörata. Ja saame juba ütlesin, et pilte, joonised, tabeleid tuleks kohuta, jah, pigem teksti asemel. Et ärge pikka teksti kohe kinnas kirjuta. Märksõnad võivad kuskil olla, see on nagu okei, aga siit pikka tekste kohe kinnasti vältige, mida keegi ei suuda seda lugedeks, jah. Aga pigem need pildid on hästi hea, visuaalne pool on nagu hästi oluline. Vesimärk, kus on midagi pealeks ja veidlub pilte, neid ärgi kasutada. Selle mõttes, et pildi resolutsiooni tõi välja veinduseks. Ehk pilti tõi ka halb välja nagu näha. Ta peab õiges resolutsioonis olema. Kummalisi fonte ärgi kasutada. Miks? Sellepärast, et ta võib tunduda, et võib-olla on põnev ja teissugune, aga see on hästi halb lugeda. Ta on nähtamatuks muutus teksteks. Nii et kasutage ikkagi sellised fonte, mis on lihtsamad fondid, kus on tähedad selgesti nähtavad. Kui tekst on lugematus, ei ole mõte, et seda ju esitleks. Ja ühe slaidil on üks ka reegel, et üle kahe fondi ei kasuta võib pealkiri, kui on ühes fondis ja mingite märksõnad on teies fondis. Aga rohkem fonte me nagu sisse ei tooda. Ja ise see mõte siin on see, et oma ideid me ehtime suurelt. See tähendab seda, et me ise oleme vaata veendunud, et see on nagu äge idee. See on hea idee, see töötab see idee turul. Me oleme ise entusiastlikud ja positiivsed, eks? Ja räägime ka asja nagu suurelt. Et see on muidugi ka oluline. Kui ma ise nagu kahtlen selles ja olen selles osas nagu tagasvõidlik ja ei tõsta seda ideed nagu esile, siis tegelikult ma ise nagu ei usu sellest ja sellest ettekandest tuleb ka see välja, siis tegelikult teine osapool ka ei usu seda, eks? Nii et sellepärast rääkige seda niimoodi, et olete ise sellest hästi vaimustunud. Aga kui ei ole nagu ka... No siis on nüüdki. Küsidelt keeruline ülesõnast. Siis peab näite ringi minema, jah?
no vaata, siin, vaata, teeme praegu siin sellise simulatsiooni läbi, et noh, et kui ise ei küll ei usu, et ärme jumalast seda öeldaks, jah? Teeme niimoodi, et me ikka juhu kogu aeg, siis ma ei valeta, ma ikka tunnen, et ma valetan teile. No siin ei ole vaata valetamise tegema, pigem siin me treenime seda, et noh, et kui me peaks niimoodi tegema, et kuidas siis peaks selline ettekande välja nägema, et selle mõttekeks, jah? Meil ei ole mõte teha ettekande praegu niimoodi, et ta on nagu nii ja naa, eks, jah? Et prooviks teha niimoodi, et see on suurejooneline ettekanne ja me ise nagu usume selleks, eks, jah? Tegelikult selle ülesanne mõte on praegu see, et selle pärast, eks, ja sest avalikust esimest ma pigem rohkem võibolla ei tahagi rääkida, et slaid on seal muudis olemas, et võiks nagu vaataks, jah? Aga teie puhul ma ei ole kuskil saa probleemi näinud, et kellegi oleks väga probleemi olnud, et kuidagi esinemine ei tule hästi välja või midagi sellist, et ma olen, see ei ole nagu teema, eks ju. Okei. Nüüd ma rohkem tark ei ole öelda, on 3 minutit. Kolm korda rohkem, et tegelikult saate küll seda teha, kui kõik on saanud. See on tegelikult võimalik. Lihtsalt tuleb vaata selles mõttes, et tühju sõnu ei tohi kasutada. Ja mõtetud laused ei ole vaja kasutada, või väga nagu konkreetne jutt olema. See on selle asja nagu point. Kui te teete võtta slaid, aitavad ka nagu kaas, et teil on nagu slaid, mis nagu toetab, et sa teate, et te räägida nendest asjadest, te millestki muust ei hakka nagu rääkima, eks ju, jah? Ja siis see slaid tuletab teile meelde, millest te rääkima peate, eks ju. Et see on võimalik. Aga no ikkagi praktiseerimine. Et ma ütlen, tehke mitu korda läbi koos aja mõõtmisega, et kuidas ta aega nagu mahuta, eks ju, jah? See ongi minu soovitus, aga ma ei oskagi muud targantada selle kohta öeldakse.